queremos enviar a la banda que nos acompaña. Hoy quiero dedicarse a porque antes de que se tranquilice la gente, a ver, con calma nos agradecemos. Esta roca, yo sé que nuestros sonidos nos han tocado en una versión normal, una versión original, pero esta noche les vamos a presentar una versión suelta. Oye, mujer, una nueva con sabor. Vamos. Y dejando el mal sonido famoso. Vámonos a ver. Que vayan las luces. Y la descansa. Bandidos maniáticos. Vagabundos. Presenta el mal famoso. Primero salgas apoyando Luis. Y mis bolsazos. Hoy me voy a San Francisco Loyal. Eso sí, mi cuchito Toño que era de Juanis de San Miguel. Chavito de la 4. La romana. ¿Qué vas a hacer? Que changas es muy. Yo sé déjame sabroso que acabo de sacar chapitos de la 4 por favor, nada más en un plan, saben que los exijo, los quiero y los voy a todo para